Wo sin er dann? Eikaafe! Dann zieht er eich am beschte Knieschoner un en Helm an. Ich war im Lidl. Das is wie Ninja Warrior Germany, nur mit Eikaafsware. Gut, du darfsch jo ohne Eikaafsware gar nimmi nei. Ehr Leit, bis du eener hoscht, dann kummscht an, muscht die Griff desinfiziere, dann ziehscht so Handschuh an, so, kennen er die? Ja, die, wo nur zweejährige Kinner aus em Saarland passen. Pälzer Männerfinger passen do jo net nei. Un dann die Maske. Ehr Leit, Maske, Handschuh, Sakrotan. Ich will kenner operiere, ich brauch bloß Fleesch, Worscht un Zwiwwle. Eikaafe is grad im Moment e bissel wie Autoscooter fahre. Awwer wann du net schnell genug bischt, dann fahrt der so e Vorstadtmutti mit ehre 12 Kinner de Eikaafsware in die Hacke nei. Mir is es Blut aus em Schuh geloffe, ich hab gemeent, ich bin die Stiefschwester vom Aschebuddel. Ja, un kenner atmet. Gut, mer weeß net, wie viel Coronaviren umherfliegen. Die laufen alle rum mit hochrotem Kopp. Das erinnert mich e bissel an de SPD-Parteitag. Ja, un das Schlimme is, wann du an die Kass vor willscht, die laufen ja alle gleichzeitig vor. Jetzt mal nach rechts, dann mal nach links, en Schritt vorwärts, zwee Schritt zurück. Ich wollt eikaafe un kee Tanzkurs mache. Un dann, wenn du rauslaufscht uf de Parkplatz, das sieht aus wie die Atemgruppe Bad Dürkheim. All stehn se do mit 3 Meter Abstand un atmen aus. Ich bin dann heem. Ja, eikekaaft hab ich Artischocke, Fenchel un Mascara. Das wollt ich eigentlich gar net. Ich hab de falsche Ware mit an die Kass vorgenumme. Awwer bevor ich do nochmol zurickgeh, schmink ich mich liewer un fress die Artischocke. Spaß beiseit. Bleiwen gesund. Mir sehn uns in de Palz.